5.0 laih, 4.0, 5.0 laih. Yua tui anŭn yơh, tơlơi pơhiăp, ƀôdah tơlơi dŏ čang. Abih bang bruă hơdră. Yua mơ̆ng ană ƀôn sang. Anŭn kâo pơhmutu biă mĕt wa ană tring ƀôn sang. Pơhmutu ngă anai, ñu khŏm hmâo sơdai kah, ñu thâo pơtô. Ƀing dŏ pơ Mi dih kơ mơsĕ mơ̆n. Hmâo ană ƀôn sang arăng ngă sat mơ̆n, kơ anŭn arăng pơhiăp ƀu phat kơđi dih. Anŭn kah arăng thâo mơkra kơđi ta. Anai kâo hmư̆ ayŏng adơi ta mĕt wa ta đa dŏ pơ Mi mơ̆n ñu. Ñu lĕ gih anăm hiăp ôh kơ ană plơi pla hmư̆ gih kơ arăng ngă sat kơ, pơdjai kơ, tơnap yua yua tơnap sui laih. Ih ƀuh mơ̆. Tơlơi ñu pơhiăp anŭn Yuan pia ngược chiều abih tăm. Tơlơi mơi pơhiăp anŭn lĕ ƀu djơ̆ mơi pơhiăp tơlơi phŏng pô dih phŏng pô anai. Mơi pơhiăp anŭn lĕ dah tơlơi soh sat Yuan. Pơ ană ƀôn sang ta kiăng hmâo lŏn ala, kơ pô pơkơdơ̆ng hăng Yuan. Anŭn kah ta hmâo tơlơi dưi. Đa lĕ gih anăm ngă huĭ ră thâo, yua mơ̆ng gih hiăp ană ƀôn sang djai. Ih ƀuh yơh, hiăp tui anŭn. Tơlơi anŭn, tơlơi anŭn, tơlơi anŭn tơ ñu tăm mă bruă kơ ană Yuan. Ih ƀuh ƀing Yuan hă anai ñu huĭ pơmă, ih pơhiăp đĭ, ñu rŭng pơmă, ñu ƀuh ih tơlơi gum gôp. Ih ƀuh mơ̆, hă anai tơlơi đaŏ laih, ană đaŏ mŭt kơ ñu ƀu nao jơnum ñu đa ĕp mơ̆ pơ sang. Yua kơ tơlơi ñu huĭ ih dŏ pơ sang hmâo dua tơlơi čô gum gôp dăng tơ ih. Anŭn ană ƀôn sang Đêga ta anai lu pơ Việt Nam dih, mŭt abih tơpul Yuan. Mŭt tơpul Yuan anŭn kah ñu thâo kiă kriê, thâo wai lăng. Tơdah ôh, đaŏ ƀơi ƀu hmâo mŭt ôh tơpul kơnuk kơna anai hiư̆m pă, ñu ƀu thâo kiă kriê ôh, ñu huĭ pơmă. Laih dơ̆ng pă ih nao pă ih dŏ kơ̆t ih ngă anŭn ih đăng đĭ Facebook ƀôdah YouTube. Ñu hil, ñu mă, krư̆ ih. 6 blan truh 7 thŭn. Tơlơi phiăn ñu. Yua ih phŏng đĭ thông tin sai sự thật ñu lĕ. Yua anŭn kơ mơi bruă ruai anŭn abih bang bruă ană tring ƀôn sang ah. Mơi ƀuh tơƀơi mơi ruai tơ anŭn. Pơ kơ ană ƀôn sang ta dŏ plơi pla dih. Kơ hmâo pran jua arăng mă lŏn ala kơ ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Kơ khĭn hiăp đĭ. Kơ khĭn pơdah đĭ hiư̆m pơdah thâo găn kơ ñu lĕ. Tơlơi mơi pơhiăp hiăp, bruă kơ hiăp hiăp mơ̆n. Pơ ayŏng adơi dŏ pơ Mi dih lĕ kơ thâo anŭn kơ anăm dah hiăp pơ Mi kah, Mi thâo phat kơđi brơi. Pơ anai đa lĕ dŏ pơ Mi khĭn anăm hiăp tah. Yua gih yơh ană ƀôn sang djai, ih ƀuh hiăp. Mơi phrâo pơhiăp thŭn phrâo anai đôč. Tơm lu thŭn anai đôč. Pơ ayŏng adơi mĕt wa khŏm tŭ ta djai anai hiư̆m pă yua tơlơi hiăp anŭn mơ̆ hă ayŏng adơi mĕt wa. Tơdah ta pơmĭn anŭn mơi tă tăn mĕt wa khŏm tŭ ƀôn sang, wơ̆t dŏ pơ Việt Nam, wơ̆t pơ Thái, wơ̆t pơ Mi. Brơi ih thâo pơñen klă. Ta krŭ. Krŭ tơbiă ƀơ̆ng pă. Yua hơget arăng yap hmâo tơlơi krŭ. Brơi ta pơñen. Djơ̆ mơ̆ ta krŭ ta kiăng hmâo brơi ƀơ̆ng. Djơ̆ mơ̆ ta krŭ ta kiăng kơ hmâo tơlơi pơdrŏng sah. Ta krŭ ră anai.